Azul. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer twerqet-agi beddemma di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Ass-agi d iṭij normalement. Normalement. Ifuk ugeffur. Atan nekka-d ṣṣbeḥ akini ulac ageffur. Aql-aɣ di tlemmast n temdint, akka tettwalim. Ad nruḥ ad nelḥu ciṭuḥ, ma tebɣam ad teddum yid-neɣ. Aki d la poste, aki d la route d'Alger. Akka tettwalim d Cacnaq. Ya Laṭif. Cité 20 août. Taki la cité 20 août. Tettwassen s lbaṭimu-yakini ameqqran. Voilà. Le théâtre régional Kateb Yasin. Ar deffir-s tella tɣiwant n Tizi Uzzu. Taɣiwant n Tizi Uzzu tesɛa l'éclairage. Normalement tesɛa deg yiḍ. Wagi d abrid n l'ancienne gare, à la sortie Tizi Uzzu. Dihin ad tettwalim l'hôtel Balwa. Voilà. Ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Nekkni tikli, ilaq ad nelḥu. Ḥemmel ad nelḥu. Semmeḍ lḥal. Meɛna nersa-d akken yettlaqa. Wala-d leḥwayeǧ lɛali i d-yettnulfun, akka am dakini. Atan ẓẓan ttjur akini, neɣ les plantes akini. Ha. C'est une bonne chose. D ayen lɛali. D ayen lɛali i xedmen. Ha. C'est une bonne chose. Ha. Ha. La verdure d lɛali-s. Voilà. Bonjour. Ẓẓan-tent akk. C'est vraiment d ayen lɛali, d acu faut les surveiller diɣen, mulac ad ten-squcmen, llan kra ifassen ḥemmlen ad squcmen. Ad ten-qelɛen, ad ten-tawin. Voilà. La CNAP. Tanemmirt-nwen, ar tufat.